Сахасирин бир келем чинчиер экспедиция китайнча сүрбей кисылгадылы бланамыта. Быйыл экспедиция бастыкы дөхүмөгө түмүктенектех. Бутуунан бүгүн Илдархан ийинен велир наука себетин муньяга жетинердилер. Беледен атака Россия академияларынын науката ыйтар экспедициясынын дойду бөдөң регионун инвентаризацияда деген учунайдыр аттылар. Чинчии тоскологор ханны кайыскалар кирелери. Научная пителетка түмүгө кайдак болуктагы. Бүгүн болгомту кийнигер бериге көрүм. Сахасирегер наука кыттылах улахан экспедицияны ыйтар тугунан өстөк китайынча 14 жыл атыржага ыйгар дойду президенте Владимир Путин сордактан турар. Бу республика салтата үгүз жылдар тухары турорсу бүтүлөтүн түмүгө болар. 5 жыллах Сахасирегер ыйтылар чинчии аныга Россия историядыгар бастакы колонуу болар. Маныха себеске кеминеге бастакы наука экспедициятын түмүгүн она сайдыга терер дебет кылатын белетир тогостак. Ол эрен бу чинчии күн жыл астаган айы күүн окун көчүүн сүтөрдө жакынады. Советская Союз Академия это тренча того сюрприз без вот этот бирсалакска манна сахарин братин европита. О экспедиция сильбатирин братин кайн бубилин экспедиция кирибета было огнамран самый кулинчевый так как кулинчевой самый надолах мистерин Ан бастан 1930 жылдан сагаламы чинчиге бодойдуга локтоо кийеха болгомту урулубута. Онун да аныга экспедиция бастакы төхүмөгө 2016-17 жылдарга ыйтылар үлө аныга тулалы райга тургун кихи кыгын онна саха серин социально экономическая сайдыдын үлөрүн үйрөтөктөр. На изучение производительности и социального развития республики. Исходя из этого, тогда придется приоритеты по ТИМам, и они должны приняты. Конечно, каждый будет доказывать, что он прав. Экология будет, там, другая фундаментальная наука будет, другие прикладные исследования будут предлагаться. Но насколько возможно, сконцентрируйтесь на основной теме. Үлө быхабарлан 5 сүрүн кайысканнан ытылар. Республика нейленетин ологун тагамын үрдети, айылга тахарар быхлаандырын быланнаахын онна эрдеттен серети, промышленность, энергетика тыха айстыбатын сол, ийс онна информационный сайды, онна ахынан үйлүнен хачылы кирер. То есть мы вот этой работой решим более глобальную задачу, потому что интерес какой-то очень большой. И тема науки для нас серьезная тема. Хотя, еще раз повторяю, это не наши полномочия. Пока у нас такие отношения с Сибирским отделением, у нас такие отношения с Академией наук России, пока есть хорошие отношения с федеральным органом власти, ведущей науку, нам как-то четко для себя определять цели и задачи и работать дальше. Сүзбен проект көлөрлүбү түлөнү саба бараган тоок түмүктөгөн этер устук. Олары намно бастыкка кайыска түмүгө тийилле сылжара билдер. Манадагатан эттеха 2016 жылга ыйтылды бүтүлө хамнас республика үбүлөгүнүн улубута. 2-нче сүрбө 2 жылга дээри ыйтылдар чинчиге быха барылган 5 миллиард түп ирденер. Мантын аңардас 1 миллиарда олоктан каана карчыта болуктак. Бу бастыкка карды оңолунда кини барыгытыстыбаны кытта быхарытынан Беги уже бастыкы кардыны оңордугут бастыкы проекттер уже үллерин хагалатылар бу 2016 жыл түмүгөр беги уже хагалатыбыт онда бу 2017 жылга уже жеңнек конкурс бүтүнөн ити проекттер бүтүн эмие алган ыйтык бүтүннада иннеген беги Отто эмие ол били үптен качыттан эмие тутулуктакпыт экспедиционный үлени ыйтар элбек үбү эрейер олихин пока ол барыта улахандык баарылдалигине биги бээбит ихинагы бюджет бытынан колобор ону эмие баарыхат ыйдебут онун билигин бу ылга уанхетте ылга бу республика барыбытыстыбата эмиетине үбүлен икки сужу карды булууга онна билен турар мин улахан эрелим диен Игорь Афанасьевич эмие ону турорсубутун курдук итине бу Российской Федерация барыбытыстыбата
Российской науке академии та Россия барабытство та итни олак уюхтяка. Ол булухтяка амай үхүрін беге финансовай поддержка өттен. Ол түміктерге, оно ылларга амия бу элбек белемнени үле варганнада элбек кепсетиг тяхпытыннада элбек вихары ылын яхпытыннада ол үле тоқтавакка бара турар. Онын беге эти ытықта комплексная экспедиция бит түміктяк булу де минерелляк бен улақан. Икки саллах уляга икки тыгынча учоны кытын убыта биллер. Манна аңарда салахта агар учонайдар болбакка, аңдай дуга биллер аттақ саллахның учонай уэрэк салаячылара кытын улылар. Билингите төрдүн төбөтүн бубыт браеганан Лена Сюнгюн районарин чинчейне аттық қасап. Батамай научный уэрэдер киндиян аттамыт браега. Биологической наука доктора Никита Гаврилевич Соломонов салаяр. Сахана рота дегенен бу келий джон бәт бұғыр кәт біттер, жөксе аспыт түгінші, маңнагы түгінші алға. Оты түгінші аттан, таққа бауытыра түгінші, оны маңнагы жөнді кәт біттер біт. Оғынама кәнеке сақаны бұлата бұл маңна, бұл елене как раз қочылыр бар. Туймада, әркенігі, әнседігі, онына елін елене аңға сүндігер мәлі аластырға, бүлігін еккеттірімен аластырға, үйескен тарғанын. Сақан орады бұл маңды үйеске біт. Кені өзіндігінен дұрғат бұйытнан үйеске біті 10-5 үйелерге. Отырта ата. Оған ені бұл маңды сақат үйте бұл бұт, жонлар түркілер кәлбіттер, онына монголлар, әме сақасығанды ақтыр. Онна оджан келем мен мэнда бия маннаға тоғыстыра гитта. Эгін маннаға жоны гитта бұлкуанна саха дейін нарот ескабит. Саха тұра, саха абышая, бірата бұл циргіл ескабит. Білінгіта саха серін опса енін сүрбер бірғана чинчелі біт. Оларын кәнікі кәмге районнар бәйлерін сердерігер оттыргар экспедицияны ңырар болбыттар. Маныға ұлыстар бастатан туран салғы сайдар хайысқаларан бағарнары маннық научнай сыны бұлы тұру ортара сана алақтыр. Комплексі экспедиция бұланынан үле барды, үдеғы дерін кейін үле барды. Бұл ұлықан республика хайдетігер ұлықан сұлталақ болу, бұл экспедиция результаттары. Бұл бейге түз бейге бет, жан дұру бетін үретті бет, әлбек қайысқаннан. Оныңызда бұл бір ғылдағы өле барды, тұнысы өәтті әлге бар яқтақ, бұл маңына кетап. Оныңыздан екес етап, онақсыз 19 сыл, оныңа үлбе ғылкенеттен үйес етап бар яқтақ. Оты ғылым ұрғын барытын хетен әбет. Бұл әме ол үле бар яқтақ, әп әлған яқтақ. Түмігі болдағын аттан бейге білген предварительна білдір әбет әп, оныңызда тақар әқпыт. Әлене үйдер, әп оныңыздан үлдеған үйір. Бұл үле мағдалақ, бұл жон дұрубетін аналисті біт, онтон аналистан баран. Бұл қақайыргер жон дұрубетін қайдық тұпсырарға дейін сүбе рекомендация беріп барықты. Оны хайдыға планы ұлықты. Экспедиция бастықы түхім ағыттан нәхілейіне олған тұпсары қайысқатын көрек қайын. Маныға отуд бұрайы қоңғылды бұд. Бұл сала сүрінен жон дұрубетін чинчей болар. Дұрубе мүлті тұрыр, бұл бейі республикатығы дұрубе мүлті тұрыр. Причина тәлбек, әлбек. Ұлған ғамай ұлған причина тәлінің олық олар еді. Бұл бейге тұйынар қалғы мұт, егер ұғы бұт, ағыр ағылық бұт. Олар ұр еге біт барыта сүрдәқ күш көлір еді. Аңадас ағылғы ұлғақта бейгекәлін ұрыт матуралінай маннағы ағылға ғыр болдық бұтына, кәнеке кәлі ғанна индустриалінай ағылға ғыр болды бұт, оттан причината әлбеқті бір причината білден тұрыр экономическай, кәлі продуктар ғыналар жеп чекеді. Оғанын баран бұл қайтшысы бата тұн мүлттіқ, оны биологический ценностен бар, оны түкатан абайқақ.
он у билден турар жүлдеан күшке жаяр, кейдер өретер. Оны бу боросөдеге тәкъи бу кенеке халыктар борту болбаттар хәбә. Үйттаны борту болбат, эти фрукты да болбат, тоо борту болбат, эти ну консерван куталлар. Ата истәргә шөйбә айкыды консерван ден окудан баран консерван ден туй бу. Бу боросөдеге тәкъи жат. Бу бактерия булганы бортыгына рахылыгы хәбә. Бу онтан рахылык борту болар. Хытыр тоо хытыр бу бактерия кыентарга ма тоо тарга бу. Жаты жат куталлар. Төһөнү куталлары бу хоруттан, границы тахтан, Кытайдан келер халык онатында лотен келер. Аны бихе тоже ки кайдакта этер ки ахват. Он билен тура атат. Контроль устук. Ине гына бу хәр халык бит күчкә җәер. Ва хәсер гәхсире бу бата дигән биһан абыты бу сакайрыга наука сайдете вахан Сохталах болла. Аны туран Оксайнан сахана уката ханга кирип беске таккага көмүлөстү. Аны туран бай угабыты би үрөтек так бит. Аны болганы бу бияка институт космофизики дем бар, институт биологический проблем дем бар, институт мерзлотовения, эти весь институт колбаган экологический, онда геофизический мониторинг ден. Кетен кирип нигиттылар. Кенники бетелбак тен авто носларда беттак. Тоқтан да кайда албак ухан эле бадда. О менен болган о билинги экспедиция түбүктө аты. Анда хлопра сахаритте бегиттен ухан ошону айбат Гермоген Филиппович Кремский академик. Аны бу биологтор, мерзлотоведтор, бәт бұрғыттан, бәт кеңсері қаван бұл елене сүндінен, жүгінен ұрттыренер бол батақта, оны тағынан құтым ұстақ мұра кәтеніңігі дейе ол мониторин бадды. Ол әме үлдәқ соқтылақ бейдойды бұд, қайдақ сайдды дейерім, қайдақ айылғаты бұрғырым, оны көрдірір, оның болғаны қайдақ бей, қайыстының жәріктен Қарсылық тақпыты, көмескөк тақпыты ден вопрос кеті тема үддақ, шуай үддақ надала. Экспедиция салғанар, біленгеті балысықан үләне тақтыр бір дә түрі өтсоқ, үлі бұлан бұғыдынан ұтылар. Бұ барады түмілінеғіне сақа сірені неке сайдыдың түстір, қанық қайысқаны сайынарары ұйар, тұқы болғымтының ұроққа сөбін бәлетер, негілене бары санаатын, толқұйын, тұрғын ұчоттыр, сүнгтен үлі болықтақ. Біленгеті Бегі Республика бұд бұй үйтар үләден ұғы келін атын регионырам сырбыттар білдер. Үгістер дойды президенігер мандық экспедицияны тәрлер тұғынан тұрғырсын сағала аттар.